ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯔꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯟ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯂꯥꯞꯇꯪꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯥ? ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯇꯣꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠꯁꯤ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯖꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯒ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯙꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯎꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ? ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯈꯥꯝꯃꯝꯃꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯜꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯜꯂꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ? ꯑꯩ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯥꯏꯗꯒ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯔꯒ ꯁꯣꯡꯕꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ, ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ. ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯖꯥꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ. ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅꯁꯨ ꯈꯣꯡꯉꯛꯀꯅꯤ. ꯊꯨꯅꯨ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯅꯄꯥ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯕꯕꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯄꯥꯛꯊꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ. ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯄꯣꯠꯇꯦ. ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯁꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ. ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ. ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯪꯉꯛꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗꯤ ꯄꯥꯛꯊ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯞꯇ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ?
Aduga sida toksalimibasing asina kananano. Ima baba lao manungda sangasi. Karino haibane nabani na tauribado hangame. Maduda imana mo sumna kumei. Napana tungana miye manalay sana salamaga. Masige tungala sila sansan krehai. Aduna napaga igamido tiribani hairaki. Ay sumabani manakta prap changsanduna. Ay namuksum na hairami. Babae ma lao ay hinga duda aswang mamaraka duda mi layramba hongnate. Lao yumda sangasi aduga imungda pajana wari sanarasi. Migi tunggan mapas na mina uraga pajate. Lao sangasi haidana. Ay na babaga imaga sinamduna imungda pusala ami. Babagi gari doso tunggan dagay na sumang pawisin biraki. Gelon salam baba matung imungda sangagtuna. Babae ma ako'y humse wari sanarami. Imana so babada kanabo mangi tunggala sida. Toksalami basibo hangami. Babana umusum na kumei. Kanana kangjabano ay ditiyengi haidana. Direk matulas dagi gari do tamna thawdarak pa haurakpada. Gari mangalas na laptang na tungganda. Pan chongdo na layrambado urakpani. Madu hek urakpadagi so gari gi may thuna mo talaga. Gari sa tamna thawjalakpani. Ado masok hangaba mali ako'y pisak na nahuy gi tungganda. Hojiki miyo yado prap jensan ki. Nate kaino mayam sina kanariba wakalola sibo. Hojik matam sida bumiye magi tungganda. Makoy na toksalami si masitsay niba na trane. Payahiyang disagigi silinaw singasi. Ay naloy na kaktukan niya duga wari masanaga ni haidana. Babadi yam na sawrami. Imana mo sum na makatari. Isano pa na handak IRB gi tabak kalakpa sida. Mayam sina taway na kalakta na imong si mangtang na ba toksalak pa mali. Ibungo isa sida chaksanda ba yate. Tabak so kalaban ni natuna nupi masu tijalaw ta ba yararoy. Sagay gi missing asi yam na patre haidana imana hairaki. Babaga imagi ga wapam aduda ina mo sum na hairami. Kaino baba imana hainariba wapam sing adubo. Ay tabak kalakpaga tungganda tawramisiga kari mari laynagi. Nakwayahan masin yanadabagi wadi kangde. Sagay gi isilinaw ako'y yam na nuksinana. Pumina ba isilinaw maknikan na loynari. Aduna tabak tawramasi sagay gi mina ni haibade ay tajate hairami. Ay gi wapam aduda babana mo sum na makatari. Ibungo isa na kangdaba karada nati. Mayama malay kare. Yengo na pwede ang angin ni icam-cam na punglay talaysay. Namagay ka na hairibade atay kariso nati. Oji matam si miyam na panadre. Yengo nang nakaliba tabak tunang natumda taba nati. Sagay sige na sinanaw sing siso makoy sunang gapun na tami na ribani. Masida makoy matakalak traga nang natumda kalakpa hairisi. Makoy na kweda nungay tabak kalakpa madisoy da na lay ribani. Masitay bang miyo ba ko'y gilisan ni. Tanya digiso na ko'y napigling ayaman na kitang hekakat kibada. Karak yang senado na laiba sagay ni. Hujik tabo ang nubiyang narakpa na ko'y mayam saong narakpa sida. Ahan sing na siya tumin lay na bagiwani. Manung dadi hanagi manin singado amata hanaba natri. Aduna namagay ka na hayri sining nga siya haiba numita sidagi. Nang tabak kalakpagi may nasaksa si kaurakpada. Nang chat pa yaroy ko hayrami. Babagi wako maduda imana mo sum na kumay. Yari sa tuwa si masigiwasi ako'y ahum. Marayat na batara ni. Madugi mo tunggan na hujib-jug toksalamisi. Masi kanano karigida magtatawram riba no haibasi. Masi hana mukta kangtoksi. Aduwa nang babana karigino nga sinatiyang natabong upamdagi haliba di hangami. Babana mo sum na kumay. Iheyatay karigi sunateda. Sano pa tabag kalapagi imana ba singgi mamangda. Ay nataway na lenaruba ni. Maduda tagpasaba karayaw kibaduda. Ay sungasi di karahek tingto kare. Nung tigi sumay na tawba din nateda na. Ado mamako siya yam na luduri. Tungganda lehuri pa polam singado. Kuna di tap-tap lang ni hekta pay kigumsi. Akang ngayon kanakanano tanaraga karitaw siguro tanaraga tawsi. Ado na ko sakloy na sana ramani. Ay di saklamdre adagi kay no mayama masasin taksalae. Ado na di tumba sangye naman na sasu. Tumna ba tawro hayramdo na. Babadi pamong da tumbara ni hayda na sangki. Imana suwengon da ibungo matam siyam na lure. Sa makagtani ado na. Mina pirapoposay ng sagan ko hayramdo na. Imaso tumba sangki. Ay so dumtum na ba pamungda sangami. Matawsong na ako ay na pamungda tumba hektsang narakpaga. Kung nga mamakay tarakpagi matamasayda. Gagag singkibagi makwala may na manghoy haway taraki. Ay sumuk wiri-wiri tada tasalura ka na. Amuk makwala do tumin na layki. Maduday so kay suwara mo'y dahada na dumtum tarami. Numito ay gimangha nung ay taba matuuram di. Nung hengan bagay imagay ka hana tumbahaw galami. Babati tumbahaw galagtri. Imagay ka na tumbahaw galagpada.
ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯃꯔꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯜꯂꯣ, ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯃꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡ 8 ꯇꯥꯔꯗꯨꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯒ ꯇꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯎꯟꯃꯨꯛ ꯏꯪꯉꯒ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯧꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯊꯥꯡꯖꯜꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ, ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯃꯈꯥꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯜꯂꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯃꯉꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯞꯄꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯀꯥꯒ ꯃꯥꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯗꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯁꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯦꯞꯄꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯗꯗꯥ ꯒꯣꯔꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯕꯤꯅꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯗꯥꯒꯣꯔꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯔꯦ, ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯝꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯗꯥꯒꯣꯔꯣꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯦꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯗꯥꯒꯣꯔꯣꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯛꯎꯔꯒꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯕꯤꯅꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ, ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯗꯨ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯗꯦ, ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯗꯥꯒꯣꯔꯣ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯁꯤꯗ
Mi ama sum lepaga leibadongna aina mangondagi urakhi. Madudaisu phonda wari sana tamna thongana thuomi. Matam aduda sagegi indumcha pisa khairiba nupisi akoi thongana magi du laiguma khuram sanabagi mongda thaurang taurammi. Madu urakpada aina phonda wari sanariba imanaba aduda bai ai hayeng thabak lakpada thengnarasi. Phone thamage haidana phone adu thamaga geto proper phangthoga mapanda thuomi. Adugo indumcha aduda kaino indumcha pisa akoi thongala sida bolai khuram sange tauridubu hairammi. Maduda masi masada khangboi lakpoi phuglaungna hawgalaga ingonda sumna hairakhi. Goro na khoi thongat makti natedana kitang thaidui basidi sumi chamchamna migi lai khurumge tawbani hairakhi. Aina mu kaino indumcha lai khurambabu migi thonganda khoiramba yabro. Taurano indumcha nasana sagi thonganda oina taw. Baba lekhidabagi thawai chi nungai pham khangdribani. Aduna indumcha khoi masen saungnaknaba thabak sinbigano. Matung manaw masiguma thabakse khoi thonganda tawbigano hairammi. Aina dumna hairubadagi hujiki indumcha asi ngayak tumina leirammi. Aduga ingonda masi ngangsi wa ngangbaga yamna hairammi. Pare ai sangya hairamdada masi tumina sangki. Aichu yumda amuk sangami. Aduga imagi kada ngayak sangamduna ima tumra yengamaga phamungda tumba sangakhi. Matamaduda khoi barum toilet ki thong asi gam sum hangtuang jin sanabagi makhola maina tarakhi. Thongnaw daina nukse sitpra haidina yengbadasu nuksite kaya kana sitpadi uramde. Angang adusu makhondo tarabra khangde. Magi kadagi lokhurakhi. Madudai so dum khangba ngamammi. Angang asisu makhonse tare kijaramani. Natraga mana toilet changbada thong ase khumamba kauraba sara haidana aise phuklaungna hawgalaga maningomda tamna thoraktuna toilet leriba mapa domda lakpada toilet ki thong ase laungna hangtoga manungda musuk muba ma lepaga leramba ma ina urakhi. Madu urakpada ise sada pakhat mankiduna isa se sondarakhi. Wangang bapoktin je phajalammi. Manungda leramiba karino khangdrapa posakadusu aingonda masu adumuk munna yengtuna lay. Ibani se mitka misana tuna leiringai. Tungdagi sanupiduna kaidawrage dada goro haidana aigi isa se solakpadudagi haksangsi miyemana phajalaga kangtha thadorakpagi mawongda aigi isa se khangyang hek yangki. Angangduda soina law abedang manungda thuna sangasi haidana ibani se manung thunglo salamaga yum manungda muk sangami. Angang aduda soina urakiba singadu wari tamduna khangalammi. Maduda angang aduna dagoro adudi mayok thoksi haksangdo haidana mai lawba satke hek tawrukpada babagi hanagi ka adumdagi thaba ma sathomdagi phurit phiron bangbang kanthokpagi makhol ama thorakhi. Aduga khungup tongaga ka adudagi parprap mi ma thokibagi makhol ama su tarammi. Maduda angangdo sumasu kibadagi aigi nakta mukchen salakhi. Aina su angang aduda binaw ngahak tumina leiro. Maiga lawba sangurado nang imagi manakta sangaga tumina tumuro ay leili nang kigano haidana angang adu kirani haidana imagi manakta tumhalammi. Aina so mug babagi hanigi ka domda kai lege haidana yengba sangami. Matamaduda babagi ka manungda phi ngawba ma kopai pairaga leiba mataw maina urakhi. Madu urakpada isu kimanbadagi gi kada sangami aduga wakhala matawrammi. Matamamada babana hairamba wafam kayadu hojikti loina thoklare. Angang asisu sukiraba mataw kayasi nahandagi khangjalaga leramiba oiriba jani. Pare imaga angang asiga nenegi manakta mabani se lehankrage. Yum asidana isu itomda leiba haibadu nungairaroi. Aduna ina thabok mafamda leikrage wakhal tawrammi. Mataw sumna nonghek nganbaga imaga angang aduga babagi masanupigi mayumda thinbirammi. Yum aduso solon sanduna thanammi. Aina amumuk lakpa matamda so hojiki indumcha asi maibi lai tonge haidana lekaida wawa launaduna maming salaga leirammi. Kana masi oiduna so aigi wakhandadi mana lai tonga so khwedadi mana phataba thaba amadi tawsalame haibase khangakhi. Babana lekhidabadu su makhoigi khut chaungna yawi khangakhi. Matamdudadi so maiba maibi yenge haiba wakhal leiramde. Aigi yum maduda so aina amumuk saluba matamda akibagi masak ngakta thengnarammi. Aduna yum maduda sangba kirammi. Mataw kiyasdagi so yumi kholadu thadokpa pamlakhi. Maduna ahlaman kharaga wa tanaraga kholadu aina yonthuammi. Aduga mafam amada ichi kholana ubama leituna leirammi. Ima leiringaida so ichi nupi su thijalawki. Aigi nupi da so aina hawkiba wari pumba tamduna khangalammi. Maduda masu nungaimandabadagi aigi punsigi oina
ꯀꯩ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯕꯕꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯁꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗ ꯐꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯌꯟ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫